La tercera cuerda. Cuidado porque ya va Yoshio. Con ese golpe. Oye, ya va todo. Las patas. ¡Qué patada! Levantando a fondo, queriendo terminar de una vez por todas, pero está bien, se quitó el final. Yoshio casi siente ganador, pero se debe tener un poco de orden. Ahí está la descalificación.